E hecho cu tanto fraccion di MEP y PDR ta bisando cu ta dunando Arubus mas placa pa por cubri e tram, no ta cuadra cu berdad. Berdad ta dunando e compania mas placa, pero ta pa corigi un eror di pasado. Loke ta wordo treci dilanti door di señor Andin Bikker, señora Evelyn Wever-Croes, no ta cuadra at all cu berdad. E motibo pa cual ta skibi den e presupuesto cu lo ta pone un suma adicional di 3 miyon, ta pa motibo cu Departamento di Finanzas a haci un eror, caminda cu lo a tuma e cifranan cu tabatin equivocadamente na 2013, no conforme 2014, no conforme loke e presupuesto ta na 2013, y a pone esey den e presupuesto inicial cu a bay Parlamento y despues, naturalmente, ora nos a ricibi esaki for di Departamento di Finanzas, a corigi conforme e cifra cu mester ta y door di esey el a bay den e nota di cambio, pero cu ningun momento e sumanan aki tin di haber cu sumanan cu operacion di tram lo subi awor aki of cu gastonan lo ta mas halto cu nan ta 2 aña pasa den Arubus. Mi ta kere ta bon pa informacion aki wordo treci dilanti pa comunidad ta na altura y ta lamentabel pasobra den e nota cu ta splica e cambio aki ta poni bon cla den e nota y nos por duna prensa tambe aki rato, ta poni cu e ta wordo poni conforme e presupuesto di 2013, cu ta na mesun nivel cu 2013 y cu, entre otro, gastonan cu e tempo ey ta mas halto di Arutram ta wordo menciona den dje, ta motibo, entre otro, pa cual ta pone back na nivel di 2013 conforme e gastonan cu tabatin e tempo ey. Na tur Arubus lo haya menos placa e aña aki compara cu otro aña. Esaki pasobra e cruceronan mes lo cuminsa aporta na e tram.